Асыкуриса гатириштона в хартах хаштканан федералун службен баракбонузан уголовона хаштканан системой ветерантанша профессионалун бун. На республикасы службениш ветеранты шавет. Яшардар абон арбахоттам на студима. Важа гуатынным иш зебойты хашби. Хашби тейжар хорш. Васарам бомбиро тейжар та хоршат. Ужнык кайнам арбаста бун. Ахшарда шамной абрыку дайжу нафтаузан ветерант бун. Разурманын кудылшым был за что ты масавар мазал та саттаканут. Нахисат таканам. Ну, в цагай райдаем ветерант корд дуаминар такага маже кушин райдата. Я шарлава годиот хохойта Максим. Хошкана гидит сарахата. Царахат лапу. Ама удон так басар хай той маскорт удон фарс рав жарди. Ашкурайда тон кушуна заводи артен фон задай мача. Курайда той до шазадай мага фулдар на удаште. Артакази шададай магма вахш. Оманма раштак сау адам пенсии масонс ветеранта дар на фулдариш. Ама маноджи дар кушка чиканабун. Ама уже выслуга хамай, а хамтай хуша гада майдар номер баса диабон армаша пагата намаши что фала ветеранты организации марбашты фонза маша задай маджа. Маудондар немкуш канан сахошнан кананс каразима тангам ангом кушам. Ну на кушт манартакана барак бонузан, а манак барак бона катаритар абарак канам наренчант. Ахам адам дар намиш ша даржита мана конфликта кудиот факодеште асасардай швалата забажа диода инвалида дар намиш ветеранта мана военная травма мана хаштон сафта кавляхамта ама сыннабун самай воюет одонайсам бахошканам. Мам ткай райшке ныршауавар савару факашина гушто ахошсу. Ярахам уавар чива викатаритару факашинак. Ну фараште факашинак нах сате те ватар адайма геражу кубалава. Майденом курходыкана ватаринах шигом вая. Уманма артака адам тахсарт кананс. Самай тахсарт кананс. Уяш фешмал на ваиша бонас. Волдайдер ведь это инвалид тан ривнагечи баша дудона. Но мы сам курбасом вот сын штарлавар танабаканам фалана бон свою умей сам факашам. А мы сын тангах шигум ваю. Бирата сашигдар халанс. Ну махан тык бахуш кананс мана фарона мана нандараш тык бахуш кота. Шаталов Михаил Михайлович. Вы нам хсая факашти. Продуктовый набор танан Дюбуа. Я этот Дюбуа Дмитрий Петрович, он генеральный директор фирмы Дарехи. Я хам набор тасанышкот тана, ама просто манан махазар дарахам набор тана, авто жарда халары. Мы усан куфакашташ там, куйбаздаш там, вот ахам тазы, я такая ишахам адамер даш мины пенсии чиши. Ой я коммунальный те такубафи дарин кабарвак дарбира там налвай. Ама кубаздаш там масан кубахаш там аллаха бартана вот сам картоф те дар факашам нахимас жай махан нахисан жахатайш ама нахимас жай дон дар сам факашам вот бирата шасашик дар халтой мама нема аканан мана ргон лапута мана абон кушин чирайдата мана ахорчи фаси малад ргон лейтенанта ама кубакашин садам кутсаранс вот бирата кутарафта فيدوينس ومن عاشي درافتن قالوا ويكون سر آدم درافت سر فلما قر آدم تدرنا بيره يرشتونا ما يورتاجي برس مخمة مشكل نال خاوة نالن هرفيتن سخسات يتوه يوسف فكاشتشتم جردياغي كان فيترام تام فبنسيونير تام داريو صدرتها ورتام فلارتكتا أنا خوش كننس مانا نيم كوشتا رمبرت كاننس كتري ترمن عفز يخاطر رمبرت كاننس أما أنا نافز باق بينسير كمان يبغون ساشوي كمان ودون الدرنا جردنا خدو من ما عدم الله خشون سرن سابون فلا خورساشتينم كشنا خيساو Емельянов Юрий Геннадьевич, управление ХИСАУ. И я Хабибак
Гукат Артур, ама برцات Олег, ودون كتريتر خوشكن سمدريتا سم بازور نافته مما آخر بازور سويتيرانتا all خبر تتخي سمدريتر سم باسون كتريتر من نفجغنس Jer хашби жагадишема в харта хашканан федералн службе кушчете дашнияд жену. жену Савар саут има баштваинс разурман тхай. يو أخذك أقود كانوت أفخردا دايماك نا Almana dochter reis. Om daar iskezen zien uit men van kashan nou. Государство в Хардерсади, я вот так-то хачира дига вот бакота, читана как не табакота. Фалаутер жензина дек вейнс, отер адайма жажда дурнау, ама самотер каше, ама адайма галдар. Хотер вот так-то хождар ждам на это уже пенситет Афонсен кувай отбират аз ананижи над дай фасуденс وخدجا ينبارود أنا ويدر أخشى يبغون يكوشن علق التكتة راست كجاهون وبيرة تفتجانس مادام بسيخاتر دام بسيخاتر تيما كفكوش وتام در يخدك در دام دون خوشان شوية بيرة نو بيرة تفية فلا ما أخمتها أفتنو سمن هي ما كان يفخر زينات جونش ما كان ويدر أفخردو أما بيرة خط تفتوية باخوش كان ندرين قو كمين نفش عفر قو كم تا كشت ما يا باكنا قو سمي قتل يا قدرة عيبوي ويتخي نبون سمي وما سم كشم نو جن كشتو أنسون كشتو أنا رجون لبوت آخر ما كفير فيتم ود سأربعة ماشي ما فنخاش كان سمن فنخاش كان ديرون بامبارن كان كواسوي ما كش آخر كانوي آخر ويو فلا كرباسونس ما كشت ما كرباسونس ود كشتوات تابنتون اندر خبر تيشته هم теоретически алсы держон амта ночи республика гцелнау ما كمان زجون قتي كمان زهيوتي كمان كعبشتي مم قد تخفلون أنسون نو عالكي كوخنيفتوي عالكمان در عال خجون جردي ما وتر خرج молодежь намир такка Хашби жон кушак балсы дар вают. Анда регион те мамгушт канут ина ветеран ина ветеран тима дар каразима дар факашам сана жердам сана фака вафта башонан ванма бирахат ахам хабарта вая ахам жерон организации нештам ама сентенфем барам базурам Дагестан матер Краснодарский край Ставропольский мода балсы дараваем фаронтан всероссийская видеоконференция на кушета ветеранта. А маум бира фарштата швартон савар фарштата. В цадждар нам фарштей факашан. Манма артака жену, артака вахадага женут. И организация да ребон на кушен. Цел ишта таку навая рабынават. Ама фарштата швартон жахтой зуаптен ратштаб жага. Ну, савар дар фарштатан ратой, савартан махнал макашам. Ну, жер такая машки хисава адаев, то и мата. Кажется, что там куда-то они как хош държдан фейв занаттар барагдай. Фалан калма кашам аттар хорзинат там. Хор бамбарштонай. Анкалдан мана асыкуридер хаштаг дарашта хорзинат таузышты ва барагбоны фадал. Отар савар шармагу мазалт шахашкан. Шардакшан ноябре. Машки кушты фадал кадыга хатташди. Ю ветеранан ташди в жизнь майдан. Вот это дарсан кудам балафта на федеральный директор поздравительный. Вот это гцел что дар аканза что мафто тар каразима анахашканой каразифиеной манма бирет автовейнс пенсии классов вот рухуат бажайнс. Мамах автофанды самый рухуат самачижая. Манма در تیس زورم آدمی که پنسی کاسه ود کترخی مکوشن نفوینس بیرته مثلا واسه مترافت بنتوندر شخی مکوشن نفوی مثلا برد کنم و گنن کوی ود نبون سمیو میسم فکشم. Бамбарштонда. Ер кушен там
Дашният куду авхарта хашканан служба. Мам дома кушаем, мам авторавая, мам зачекуш удон шахадакштай авхардай дарма баженц. أفخردي أنا نيجي نادي أفخردي في الساجدة ومن ما ير راشت كوجاغونا خشبي بونا يادي ماك نيرفتلو ير ما خدجي ما خيسي جونن أجيو مناخم بيلي كباكشتون تخشتي كباكوت وديبي جرر باستنا ما وهيجي خجن مقاروته كتفل در فيشتن در كاترنا فيشتي عادي ما جيمتا يجن زينة نوجي يما قتل عادي ما خل در راكن هفته من نو زخنا خاشي مودوني ودر نيرفتشت عادي ما قرباسو من اسمع الله مارغن كوت هفته در في ما عفاس كوادو واجه فلا فونز ما شزاج داش ما شزاج تشيفا كشتا ومسو نيرفتا سافر قاموي اما в основном рыгаттай дар авто инсульт, инфаркт, бирата шахам чифашакати куштрашта жахам да. Масотер на боку до автосаух навазам санаторий там рви там на фашин с автозаявление нику на нуди автомана путевка еще мне ветеранам марату и пенсионерам ахам хабарта ну шепата фага хашткам канада имак вияжн дат кадар на хананс فلوترسم نسشتارم فلفتساج در ويتامنا شا نيارجته كمان في شفتشت مناسة خبرت يوميا كزرد خوش سو خوش كنام نوجي ما آخر مدر فيتيرانتا نيم خوشته من شجر دكو في منا نخي ليني الآخر كنن شكشترد وتسن باخوش كان من بون سمايوي عربيتم ساخرم بامرسن خاش بي بوجدقدن ابونم كيرباست برقبون فضل دنار فتكنن نفشدارم وابر خورجدم كايزن ويتخي بوجنك برق بختر باسونس نا رشور برق بونجورغو مويه خورجه خورزينه تم من قلمه خشم اخي خزار تركتري ترشوت كفت كدا خمر فخساورا كانت نكاشتر تصوف فزخشن نا بلصت يمن نيبتن در خوش كان قوت يرما سجاغني بيرس در ترازورني فلرشتغي واتسكن تلوز برغونشتن بوجنكدن на телевизор макаштан жардылтарлауын канзан абоннам уажагуат уди сагати рыштона в хартахаштканан федералын службой ветеран ташаветы шардар зебойты хашби